Ti Masakbayan. Ganggannaet, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sige, ibabatayon dagiti kawayan tapno maaramidtayon ti kalapawtayo iti igid ti baybay. Mayat nga agpayso ditoy a pangiyaramidan iti kalapawtayo tapno asidegtayo iti pagkalapan iti baybay. Maymayat met laeng no adda balaytayo idiay pantay. Ta no adda bagyo, adda pagkamangantayo no nadawel ti baybay. Ay, wen, Barok, kasapulantayo ti pagkamangantayo a balay idiay bantay. Rugiantayo ngaruden ti agkali iti abut. Pangikabilantayo iti kawayan a poste para iti kalapawtayo. Madamdama, umay kano met dagiti kaarrubatayo idiay bantay. Agaramidda met kano iti kalapawda ditoy igid ti baybay. Nasapaka met, Roman? Dimmagasak ta umaykay tulongan a mangawit kadagiti libroyo a mapan idiay pagadalan, ma'am. Nasingpetka talaga. Kanayonka a dumagas a mangawit iti bagko a mapan idiay pagadalan. Malabsak met ngamin toy balayyo, ma'am. Ania dayta awitmo a nakaplastik? Diay gayam bassit a nakalapak. Kabayatan a nakaluganak iti balsa nga umay ditoy, ma'am. Itedko gayam kadakayo. Ania? Itedmo kaniak ti nakalapam a lamas? Wen, ma'am. Alangan met nga itugotko idiay pagadalan. Malaeston a, di sayang. Agyamanak ngarud, Roman. Kumuyog ni Siat kadagiti tauhan. Mapankami iti imbagadan a napintas nga aramidan a resort. Sadino? Napintas met la kadi a lugar nga aramidan a resort? Adda nakakita dagiti tripulante a naimbaon ni Siat. Sinawarda ti Isla Daya. Idiay koma lugar dagiti awan ammona tapno awan mangiparit iti aramidentayo. Adda gayyem ni Siat a nangibaga iti lugar dagiti mono a mangyan. Iti kadi igid ti baybay? Mabalin nga aramiden a resort para kadagiti padatayo a babaknang? Well, isu a sumuratak. Adda kano napintas a maysa a isla dagiti mangyan. Adu kano ti lames ken dadduma pay nga agtaud iti baybay. Awan sa kano ti am-ammo dagiti mangyan. Mabalintayo a sakupen ti islada. Husto ti kuna ni sika. Kumuyog ni Siak tapno isuro ni Siak kadagiti tao no ania ti addang tapno mapapanaw isuda a mangyan. Tapno masakuptayo ti islada. Saankan a makidalus ditoy pagadalan, Roman. Agawidkan. Ta amangan no agtudo, agluganka pay iti balsa nga agawid. Innak ngaruden, ma'am. Agyamanak ta palubosandak nga agawid a nasapa. Ammok ti anus ken rigatmo nga aggapu iti isla. No diak agkammali, sika pay laeng ti agtutubo nga agad-adal idiay. Dida maanusan ti agbalsa iti bigat ken malem, ma'am. Agkalapda kano laengen. Saanda nga interesado nga agadal. Panagkalap kadi laeng ti pagsapulanyo idiay? Wen, ma'am. Mabalin ti agbangkag idiay bantay. Ngem kaykayat dagiti tao ti agkalap ta mailakoda a dagus ti makalapanda. Isu a dida kayat ti agmula, ta mabayag nga urayen, kasta kadi? Dayta ti pudno, ma'am. Pinadasko ti nagmula, ngem binuras met ti sabali a tao. Idi nakaluganak iti balsa nga agturong ditoy isla, adda natannawagak a dakkel a bapor. Agturong sa met ditoy. Sapay kuna daydi Apong a madi kano no adda maisar-ong ditoy a ganggannaet. Kasta met ti istoria dagiti nataengan. Nauyong kano dagiti ganggannaet. Amangan no delikadotayo kadagiti nakalugan iti bapor a nakitam. Madanaganak ngarud. Amangan no maulit di kunada a nagsagaba idi dagiti kapuliantayo gapu kadagiti ganggannaet. Parigatenda kano ngamin dagiti tattao. Pagtrabahuenda ida iti nadagsen. Dusaenda ti makitada nga aginana. Saantayo nga ipalubos nga aramidenda kadatayo dayta a banag. Ganggannaetda laeng. Datayo ti akinkukua iti isla. Apay a kasla adda kaamatmo, anakko? Adda nakitak a dakkel a bapor iti taaw, nanang. Ha? Amangan no ganggannaet met dagita. Kasanotayon a taga ditoy? Talaga kadi a naranggas dagiti ganggannaet? Wen kano, adda immay idi, ngem pinagbalinda nga adipen dagiti padatayo a mangyan. Ganggannaetda, isuda pay ti naranggas. Kaam-amaak no ganggannaet nga agpayso dagita. Adda armasda, Idinto ta awan kadatayo. Bareng no saanda a ganggannaet, Nanang. Kasanoda kadi a nakapanaw idi? Adda kano immay a soldado a nangtulong kadagiti pada a mangyan. Adda siguro am-ammoda nga opisial a nagkamanganda, ket isu ti nangtulong kadakuada. Mama, diak matan-awan ti dakkel a bapor. Adda kadi napananda, Papa? Wen, iha. Napanda nangkita iti mabalin nga aramiden a resort iti maysa nga isla. Ammoyo, Mama, kayatko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay, awan klasek. Isu ngarud nga ikagumaan ni Papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Wow! Nagmayaten no adda resort tayo iti maysa nga isla. Masiguradok nga agballigi ni Papam iti misionda. Asino ti nakakita iti isla, Mama? Adda imbaon ni Papam a nagbirok. Naduktalanda nga awan pay titulo daydiay nga isla. Kayatyo a sawen, awan ti agnanaed a tattao? Adda, ngem panayda nga ignorante. Mangalapda kano laeng. Makitam kadi ti dakkel a bapor? Adda ibabada a babassit a rubber boats. Ha? Kayat a sawen dayta? Ditoy ayantayo ti pagturonganda. Madlaw a ganggannaet ti dadduma, ta puraw ti kudilda. Ngem adda met kapadatayo iti kudil. Isuna laeng ta madlaw a mestisoda. Natitirad ti agongda. Ay, iyasidegta man ti bilog. Ta bareng saanda a naranggas. Sige. Ngem saanta unay nga umasideg. Amangan no pagaramidandata iti dakes. Ania ngata ti panggep dagita? Ta apay nga umayda ditoy lugartayo? Obserbaranta. Ne, adda lumugan kadagiti rubber boats. Hello, Rico. Ania ti madamag dita napananyo? Addan didakami iti isla. Napintas ken adu ti lames iti adalem a paset ti baybay. Mayat kadi ti view dita? Adda bantay ti asideg, ken napintas amin ti buya nga aglawlaw. Ania koma a buya dagiti makita dita? Adda nagduduma ti itsurana nga rock formation iti aglawlaw. Mabalin kadi a pagkakamangento dagita a batbato babaen iti rangtay a semento tapno mabalin a pagpasiaran dagiti turista? Mabalin la unay. Mayat ti napanunot ni Sika. Adu la ketdi ti umayna a turista no adda pagpasiaran iti rabaw dagiti rock formations. Mayat ngarud a pagkakamangen dagita a rock formations babaen iti rangtay. Naimbag ta simmangpetkan, iha. Immawag itay ni Papam. Adda kano nasarakanda a napintas nga isla. No kasta, makapasiartayon iti maysa nga isla, Mama. Mabalinta a sumurot babaen iti yate. Adda met kapitan a mangitulod kadata idiay nga isla. Tapno sigurado nga awan mangkalaban kadatayo idiay, mangalatayo iti adu nga armas, Mama. Ilugantayo iti yate. Adda met lallaki a kaduata? Mayat nga agpayso dayta a napanunotmo, iha. Adda la ketdi mangikaluya iti isla. Tapno agbuteng dagiti tattao nga adda idiay, Mama. Isu a masapul nga ipakitatayo a naturaytayo. Dayta man ti kayatko kenka, iha. Kasla mannakigubat a panagpampanunot. Darasenta ti agsubli iti purok. Masapul a pagsaganaenta dagiti kakadua. Ta amangan no ania ti panggep dagiti aganggannaet. Agawaenta ngarud. Pagandarentan ti bassit a bilogta. Sapay bassiten ti gasolina ti bilogta. Pagandarenta agingga iti pakadanonanna. Makadanontanto met siguron iti igid sa maibus ti gasolina. Sabagay, gaudanta a no maibus ti gasolina. Saan met ketdi a napartak nga agpataray dagiti ganggannaet. Ta kasla buybuyaenda pay ti aglawlaw. Kabayatan a buybuyaenda dagiti dadakkel a batbato iti aglawlaw. Darasenta met ti agpaigid. Andarenta ngaruden ti bassit a bilogta. Sige. Sapay koma ta umabot pay agingga idiay igid. Oh, apay a langayo ti napabutngan? Ditoy ti turongen dagiti ganggannaet a naggapu iti dakkel a bapor, Nang. Ay, Napo, ilisinnakami koma ngarud kadagiti managdakdakes. Saantayo pay met nga ammo no managdakdakesda, Nang. Kasta man kano ti inaramid idin dagiti ganggannaet. Simmungadda lattan, ket pinapanawda dagiti tattao. Isudan ti nagyan iti igid ti baybay. Urayentayo ida no ania ti kunada. Amangan no agpasiarda laeng met iti igid ti baybay. No agpasiarda laeng, apay ngarud nga adda nagdakkel a bapor ken adda pay rubber boatda a sumangbay? Saankay nga agdanag. Siak ti sumabat kadakuada. Kukuayo kadi ti nagtakderan dagiti babbalay ditoy igid ti baybay? Kukua ti gobierno, Apo. Diyo kadi ammo a ginatang ni Don Rico daytoy nga isla? Ania ti kayatyo a sawen? Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu a ma-demolish amin a babbalay ditoy. Ania? Ma-demolish, kunam? Ania pay ngay? Isu a dakayo, agbalkotkayon ket pumanawkayon ditoy. Ania ti pammaneknekyo a kukuayo daytoy nga isla? Urayem, ta umay ditoy ni Senyor. Adda kenkuana ti papeles. Daydiay ti pammaneknek a kukuana daytoy nga isla. Adda pammaneknek a kukua ni siak daytoy nga isla. Adtoy ti papeles. Kitaenyo. Kitaek man, Senyor. Ammok kadi ni sika ti agbasa? Sika nga agtutubo? Wen, sir. Senyor ti awag ni sika kaniak. Muno. Naglastog daytoy a puraw a lakay. Inton kuan. Adtoy pay ti demolition permit ni dakami. Kitaen ni sika no adda ammo ni sika. Kada. Amangan no ti laeng mangdilpat iti rugit ti ima ni sika ti ammo ni sika, ha? Ne. Adda met nga agpayso titulo ti daga ken demolition permit da. No kayatyo a palubosankayo nga agkalap iti baybay, masapul nga agbunagkayo nga umuna kadagiti graba nga aramaten dagiti agaramid iti pasdek ditoy igid ti baybay. Mano kadi ti tangdan ti agbunag, Senyor? Kukua ni siak daytoy nga isla. Dagiti makipagnaed, masapul nga agtrabaho ni isuda tapno palubosan ni siak nga agkalap ni isuda iti taaw. Kasla saan met a nainkalintegan dayta, Senyor. Agbunag iti graba nga awan tangdan. Saan a kayat ni siak ti tured ni sika nga agtutubo. Kayat kadi pay ni sika ti agyan ditoy isla wenno papanawenka? Sigudkamin ditoy isla. Apay a papanawennakami, Senyor? Ganggannaet, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saan a kayat ni siak ti tured ni sika nga agtutubo. Kayat kadi pay ni sika ti agyan ditoy isla wenno papanawenka? Sigudkamin ditoy isla, Senyor. Apay a papanawennakami? Kas makitayo, adukami ditoy. Uray no nabayag ni sikayo ditoy, no awan pammaneknek nga kukuayo daytoy, awan met dokumento nga kukuayo daytoy nga isla. Awan serbi ni dakayo nga tattao. Ania kadi ti umayyo nga aramiden ditoy? Senyor, kunam kadi siak. Masapul nga agtamed ni sika kadi siak. Ditakayo pay. Saankayo met a Dios a pagtamdan koma. Na, bastos daydiay a tao. Saan a mabalin ni siak daydiay nga awanan ammo. Ignorante! Apay a kastoy ti pannakisaom iti daydiay a ganggannaet, anakko? Isu ngarud, adingko. Amangan no pagaramidandaka iti dakes. Saan a nainkalintegan nga agbalintayo nga adipen iti bukodtayo nga isla. Ngem adda nabileg nga armasda. Awan armastayo a kas kadakuada, anak. Ganggannaetda laeng, Nang. Nabilbilegda ketdin ngem datayo a sigud nga adda ditoy. Adda kuartada. Ta kunada a ginatangda daytoy nga isla. Inaramid ti Dios ti daga a para kadagiti tao. Ngem apay nga adda gumatang ken mangilako iti daga? Dayta met ti saanko a maawatan, Nang. Kasano nga agpayso? Siputan ni sika daydiay aginlalaing a tao. Awanan bain. Raemek met daydiay nga agtutubo, Senyor. Natured. Ngem isarsarak ni isu ti karadkadna. Sinberguensa! Senyor, ania ngay ti sumaruno nga aramiden? Ibagam kadakuada, nairugidan ti agbunag iti graba ken kayo, namaaramat iti panagaramid iti pasdek nga pagyanantayo ditoy. Kasanon ti kalapawda, Senyor? Sa pay nangikabilda iti kawayan iti rabaw ti danum tapno adda pagbaddekanda. Muno dagita a tattao. Nagaramid ni isuda ti kawayan, pagnaanda iti rabaw ti danum. Nagaramid ni isuda ti pagiddaanda iti ngato ti taplat a kawayan. Apay ngata a saan nga iti kadaratan ti nangikabilanda iti kalapawda? Ta iti pay rabaw ti danum, nangikabilda iti atiddog a kawayan a kas poste. Sadut ken dugyot dagita a tattao. Itinnagda lattan ti rugitda iti baybay. Inton kuan, lumagtoda lattan iti baybay. Ania koma ngay ti aramiden daydiay baybay, Senyor? Ania kadi ti aramiden ti tao no kaririingna? Oh, daydiay ti aramidenda iti uneg ti danum. Inrugi kano ni Papam ti nagpabunag kadagiti awan ammona a tattao iti graba para iti pasdek nga ipatakderda. Mayat la ketdi ti agbakasion iti nasao nga isla, Mama. Intanto man met agpasiar idiay? Dayta met ti tagiurayko, iha. Agpaaramidtayo iti pasdek ken cottage a pagyanan dagiti agpasiar a turista. Pagbalinentayo daydiay nga isla tapno pagpasiaran dagiti babaknang a turista. Wen, iha. Adu la ketdi ti turista a mapanto met idiay. Iti agbayag, agbalinto a kasla siudad ti isla. Adunto met dagiti agbiahe nga agduduma a motorboat ken rubber boat nga agturong idiay. Matannawagan ni siak dagiti dadakkel a kaykayo iti kabakiran. Mabalin, naragadyen dakayo dagidiay. Wen, Senyor. Dadakkel ken natatayag a kaykayo. Adda met chainsaw ni datayo idi bapor. Ipaala ni sika. Ta mangibaon siak iti agchainsaw iti adun a kayo. Matungpal, Senyor. Mangibaonak ngarud iti mapan mangala iti chainsaw idiay bapor. Aggunay ngaruden ni sika tapno makasubli ni isuda a dagus. Sinberguensa! Wen, Senyor. Ania ngata diay sangkaibagana? Sinberguensa! Imbes a maturogtayo, ta napuyattayo a nagkalap. Saan, ta agbunbunagtayo iti bato nga iyurnongtayo iti kadaratan. Kasano ngamin aya a nakaumay dagita a ganggannaet ditoy? Sinapsapa ni Roman ti napan idiay pagadalan tapno dida makita, Nanang. Madanaganak ngarud, anakko. Amangan no madlawda a saan a makibumbunag iti bato. Mapan ngarud met idiay pagadalan. Usto tay kunayo, Nang. Aparikot ti iyeg dagita a ganggannaet kadatayo. Idi pay laeng a sarsaritaen dagiti kapuliantayo a nagsagabada iti ima dagiti ganggannaet. Ita, maulit kadi manen? Sadino pay ngay ti papanantayo? Ditoyen ti nakairuamantayo nga isla. Mapantayo met ilako dagiti makalapantayo. Dita pangsabatan dagiti aggatang. Nasayaat ta naala ni dakayo dagiti chainsaw. Mapan ni dakayo pukaren dagiti makitayo a dadakkel a kaykayo. Matungpal, Senyor. Kalpasan a mapukan ni dakayo, ragadienyo. Ipabunagto kadagiti mono dagiti tabla. Ket wen a, Senyor. Saan a bale. Aduda nga agibunag. Adu ti tattao nga agibunag, Senyor. Saan a imbaga ni siak, a tattao ti manbunag, sinberguensa. Dagiti mono ti mangipunag. Isu met, Senyor. Taoda met. Sinberguensa! Saan a tao dagidiay a mono. Apay a kasla adda pakariribukam, Roman? Adda kadi sagubanitmo? Adda ngamin ganggannaet nga immay idiay isla, ma'am. Pumanawkami kano idiay. Kukuada kadi ti isla, ta apay a papanawendakayo? Adda titulo ken demolition permitda, ma'am. Kunak man no kukua pay laeng ti gobierno daydiay a paset. Adda met gayam a kinkukua. Parikutmi no sadino ti umakaranmi, ma'am. Pagbalinendakami met a babaonenda. Ania kadi ti patrabahoda kadakayo? Pagbunagendakami iti graba, ma'am. Inayonda iti darat nga aramidenda a pasdek. Tapno kano palubosandakami nga agkalap. Saan pay a nakita ni siak a nagbunag diay agtutubona nga aginlalaing. Wen nga agpayso, Senyor. Kasla awan met ditoy. Saan ngata a taga ditoy daydiay, Senyor? No saan a taga ditoy, apay a situtured a simmabat? Ay, wen nga agpayso, Senyor. Sinberguensa! Aramaten ni sika dayta bassit nga utek ni sika? Kasla paltat ni sika. Dakkel ti ulom, ngem awan utek ni sika. Ay, saan met, Senyor. Ay, Senyor, ipabirokko kadi ti kunayo nga aginlalaing? Wen, agdamag ni sika no asino ti pamilia daydiay nga aginlalaing. Matungpal, Senyor. Oy, sika, Tomboy. Ayan diay kaduam nga aginlalaing? Ha? Sino a kaduak? Diak ammo, Apo. Na, dinak awagan iti apo, ta saanak pay met a lakay. Sir, kunam. Ania ngata ti mayat nga iyawagyo kaniak? Mayordomo. Kasta ti iyawagyo kaniak, mayordomo. Panawankayo pay, mayordomo. Ipanko daytoy awitko a batbato. Na, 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 na. Ta pimmanawen ti Tomboy. Madlaw a kabutengnak. Kasta, agkintayegkayo a makakita kaniak. Nakita kadin ni sika ti pagpabirok ni siak? Ay, kua, Senyor. Saan pay a nakita ni siak, Senyor. Ay, este, diak pay nakita, Senyor. Nanang, damdamagen ti makannawan ti ganggannaet ni Roman. Delikado ngarud no kasta. Amangan no dusaenda, gapu ta saan nga agbunbunag iti bato. Masapul a saan pay nga umay ditoy ni Roman, nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidenta. Ala, inka sabaten, babaen iti balsa. Ta ibagam nga agdiretso pay laeng idiay bantay. Adda met kalapaw idiay. Wen, nang, masapul a dida makita ni Roman, ta amangan no ania pay ti aramidenda kenkuana. Agsisinatayo ketdin gapu kadagita a ganggannaet. Adayo ti pagkalapantayo no mapantayo idiay bantay. Daytan ti parikut nga insangbay dagita a ganggannaet. Roman, adingko, imbag ta nasalamaanka ditoy. Saanka pay nga umay idiay igid ti baybay. Papanak koma, manang. Apay a saanak a mapan idiay igid ti baybay? Agkalapta pay no sumipnget. Amangan no adda madi nga aramiden kenka dagiti ganggannaet. Birbirokendaka idi saanka a nakibunag iti bato. Apay koma nga ilemmengak dagiti aganggannaet? Awan basolko kadakuada, manang. Saanka kadi a mabuteng kadagidiay? Pangngaasim ta tungpalem ti imbaga ni nanang. Nga idiay pay la bantay ti papanam ita a rabii. Amangan no agnerbios manen. Ania kadi la unay ti kabutengyo? Ad-adda nga irurumendatayo no ipakitatayo a kabutengtayo ida. Apay kadi a simmangpetka pay ditoy kalapaw iti igid ti baybay? Saan kadi nga imbagak nga idiay bantay ti papanam? Siak kadi a lalaki ti aglemmeng idiay bantay ket dakayo a babbai ti agkalap. Kasta kadi? Saanko nga ipalubos, nanang. Saan a kinatakrot ti mangliklik iti peggad. Ala, intayo ketdin idiay bantay. Kaduaandaka nga agpabantay. Ta pangkitaantayo iti pinanawantayo a balaytayo idiay. Intayo ngaruden, tapno saantayo a maamitan ti sipnget. Ibagkattayon ti naluto a makan tapno saantayon nga agluto idiay bantay. No siak laeng ti masurot, saantayo koma pay a mapan idiay bantay gapu laeng kadagiti ganggannaet. Saan koma a natangken ti ulom, anakko. Dinak koma met pagnerbiosen. Awan klasemi ita. Innak mangala kadagiti prutas iti bantay. Adu ti papaya ken saba iti kabakiran. Nabayag bassiten a ditay nakapangan iti prutas ditoy bantay. Madamagko man gayam. Apay a kunayo a sapsapulendak dagiti ganggannaet? Dinamag diay agnagan iti Nicolas. Kunana, ayan diay kaduam nga aginlalaing? Apay a saan a makibunag iti bato? Dayta ti saludsodna, isu a nagamakak. Saanmo kadi nga imbaga nga agad-adalak idiay ballasiw ti isla, manang? Saan. Ta kaamakko no ania ti aramidenda kenka. Saan kadi pay a nakita ni sika ti aginlalaing a lalaki? Saan pay ngarud, Senyor. Awan sa metten ditoy igid ti baybay daydiay. Ammo ni sika no ania ti aramiden ni sika tapno agpakita ti aginlalaing a lalaki. Mangdukotkami iti kabbalayna, Senyor? Nasken kadi pay a damagem ken ni siak no ania ti aramiden ni sika? Sinberguensa! Aramaten ni sika ti nagbassit nga utek ni sika! Kua, Senyor. Ay, no saan la sika ti amok. Amangan no dinanogkan, ta gunggonam. Pinakargaak iti armas ti yate. Sumurotta idiay isla nga ayan da papam. Adda met diay kapitan a mangitulod kadata. Masapul a mapapanaw amin nga agindeg idiay. Tapno dagiti laeng babaknang ti dumap-aw iti daydiay nga isla. Ti Masakbayan. Ganggannaet ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pinakargaak iti armas ti yate. Sumurottan idiay isla nga ayan ni papam. Adda met diay kapitan a mangitulod kadata. Masapul a mapapanaw amin nga agindeg idiay, Mama. Tapno dagiti laeng babaknang ti dumap-aw iti daydiay nga isla. Talaga a kasta ti aramidentayo. Rugit laeng dagidiay no adda umay a babaknang a turista. Pudno dayta, Mama. Saan a napintas ti buya ti resort no adda nadungrit a mailalaok iti isla. Inta ngaruden iti yate, ta nakasaganaan ti amin. Ammo met ni Kapitan ti pangipananna kadata. Saan kadi nga adda inkarga da Papa a rubber boats iti dakkel a bapor, Mama? Kompleto ti impakarga ni Papam. Ammom metten ni Papam, i-check-na amin a kurang no kasdiay nga agdaliasattayo iti adayo. Ania nga uni daydiay a mangmangngegtayo iti kakaykaywan iti asideg? Kasano koma nga adda makina ditoy kabakiran? Ditoykayo, ta agarudokak a mangkita no ania daydiay nga uni. Amangan no adda dakes a mapasamak kenka, anak. Saankayo nga agdanag, Nang. Agannadak. Sige, umayak met ngarud. Kitaek met no ania daydiay. Diak met kayat ti agbati nga agmaymaysa ditoy. Umayak met. Agarudoktayo ngarud iti sirok dagiti lanot. Siak ti umuna. Inayadanyo laeng tapno saankayo a makasagid iti lanot a mangparnuay iti karasakas. Ala, intayo ngaruden. Alaem ti daan a pana daydi tatangyo tapno adda armastayo. Nalalaing kadi dagidiay natattao ngem dakayo, ta saan ni dakayo a makita? Uray no kabbalay ni isu laeng ti nakitayo. Awan, sinberguensa. Ania kano? Kuinkuinsa kano manen? Ania ti imbaga ni sika? Pigsaan ni sika ti agsao, ta saan ni siak a maawatan. Kua, Senyor. Di pabpabirokyo a tao, agad-adal kano iti ballasiw ti isla. Amangan no adda idiay, Senyor. Agad-adal, kuna ni sika? Isu met la gayam a natured ni isu ta adda ammona. Delikado ni datayo no ipakaammona daytoy kadagiti pannakabagi ti Linteg. Ha? Ne, ania ti kayatyo a sawen, Señor? Apay koma a delikadotayo? Pati kadi ni sika ket kapadam ti utek dagidiay a tattao? Awan ammo ni sika, sinberguensa. Kuinkuinsam met, a. Saan kadi nga imbagak ken ni sika a napigsa ni sika ti agsao? Sinberguensa! Nagpintas nga agpayso ditoy, Mama. Naglinis ti danum iti taaw. Nagpipintas dagiti dadakkel a bato iti agduduma a paset ti isla. Wen ngarud, iha. Saan a nagkamali ni Papam iti disso a nasarakanna. Mayat nga agpayso ditoy. Mayat ditoy nga umog dagiti turista, Mama. Purawek ti maris ti dara ti aglawlaw. Anian a nagpintas! Makapabang-ar iti rikna, iha. Adu pay ti makita a seaweeds. Kimpet kadagiti batbato. Nagpintasen, Mama. Talaga a nalaing ni Papa. Saan la a dayta. Makitam kadi pay ti pangen ti adu nga ikan iti baybay? Wen, Mama. Uray dagiti matannawagan a kaykayo iti isla. Nagmayat. Adu ti kaykayo ditoy. Idiay siudad, dandani awan makita a kayo. Adda puraw a yate iti taaw. Dagiti la ketdin reyna ken prinsesa ni siak dagidiay. Addadan, Señor. Ay, diaske. Adda manen dagiti agina a baon a baon. Sinberguensa! Saan kadi nga imbagak ken ni sika a saan nga agsao ti saan a siak a mangngeg? Ay, ti kunak, Señor, nasayaat ta simmangpeten dagiti napipintas a kapamiliayo. Oh, husto ni sika. Kapipintasan kadagiti amin a napintas. Saan kadi nga ammo ni sika a nag-Miss Spain ni esposa ni siak? Kastanto met ni Lira nga anak ni siak. Ag-Miss International. Kua, Señor. Raemek la unay ti kinapintasda. Oh, dayta ti kapintasan a imbaga ni sika ken siak. Bassit a makina. Ngem kabaelanna a pukanen ti dakkel a kayo. Adun ti napukanda a kayo. Adda agpukpukan. Adda met agragragadi iti tabla. Nalawan ti nauma iti kabakiran. Adun ti napukan ken naragadi. Nagadu ket dagitan a tabla. Adu ngata ti aramidenda idiay igid ti baybay. Ta nagadu met dagita. Amangan no adda madi nga itdan ti pannakapukan dagiti dadakkel a kaykayo. Lumukay ti daga no awan ti kaykayo a manglapped iti pannakargaay ti daga. Nangruna no adda bagyo. Parikut daytoy. Kasanon no adda napigsa a bagyo? Nalukayton ti daga ditoy lugartayo. Kasano ngata aya a maanawa dagita a ganggannaet? Dadaelenda ti kaykayo iti kabakiran a manglapped iti reggaay. Oh, maragsakan ni siak, ta nakasangpeten ni dakayo, mi esposa ken iha. Wen, Papa, ket talaga a nagpintas ditoy. Umi, napili ni siak, talaga a napintas. Ni Mama ken ni sika, napintas amin. Bilibak kadakayo, Papa. Ngem, yak! Ania dagiti nagaalas a babassit a babbalay iti igid ti baybay? Babbalay dagiti tattao ditoy. Bay-an pay laeng no datayo ni isuda. Pagbalinentayo ida a parabunag kadagiti aramaten ni datayo. Inton malpas ni datayo ti proyekto, papanawen ni datayo amin ni isuda. Rumbeng laeng, Papa. Ha, nagalas a kitaen dagiti babbalayda iti igid ti baybay. Magnada iti daplat a kawayan iti rabaw ti danum. Isu ti ammo ni isuda. Awan pay ammo ni isuda. Ditadan kadanuman a nagaramid iti pagnaanda. Isu nga awan ti ammo dagita a tattao iti isla. Ibilin ni sika kadagiti tattao, naisalog ni isuda dagiti tabla idiay bantay. Matungpal, Senyor. Marigatanda la ketdi, ta nagdadagsen dagiti tabla. Saan a parikut ni siak dagita. No kasapulan ni isuda nga agtitinnulon a mangibaklay, isu ti aramiden ni isuda. Pagbibinnaklayan da, no saanda a kayat ti maysa, Senyor. Sinberguensa! Aramaten ni sika ti utek ni sika no adda utek ni sika, ha? Ay, Senyor, sige ngarud. Ta innak ibaga kadakuada. Adda kunkunang ti panunot ni isu. Piman, awanen ammo dagiti mono ditoy. Inton malpas a pakairanudan ni siak dagita a tattao, papanawenen ni siak ni isuda iti ikid ti baybay. Ania kadi dagiti makitak a kasla kuton a sumalsalog iti bantay? Adda awitda a sumalsalog, Papa. Dagiti mono dagidiay. Nagbibinnaklayan isuda dagiti tabla naisalog ditoy. Kasda la kuton nga agparparada nga agpababa. Madamdama laeng, addan ni isuda ditoy a playa. Idisso ni isuda dagiti tabla a maaramid a masdek ken cottage. Natulnog met gayam dagidiay a tattao, Papa. Dungrit ni isuda, ta kanayon ni isuda iti kainaran. Nakitam kadi ni aginlalaing a nagbunag kadagiti tabla? Saan met, Senyor. Napan kano idiay pagadalan iti ballasiw ti isla. Aniat kunayo? Adda agad-adal kadakuada? Dayta ti pudno, senyorita. Amangan no isunto ti mangisagmak kadatayo. Saan ni sika a pagparikutan daydiay a tao, iha. Addan addang ni siak a maaramid iti daydiay a mono. Rumbeng laeng, Papa. Saan a kas kadakuada laeng ti mangdadael iti napintas a plano. No saan a agpakita ni isu, adda met ti ina ken ti kabsatna. Aramatek ni isuda tapno agpakita ti awanan bain. Masapul a bumabaak. Masapul a masapaak manen a mapan idiay ballasiw ti isla. Saanka koma a magmagna iti asideg dagiti ganggannaet, anakko. Matungpal, Nanang. Saanak la ketdi nga agpatiliw kadagiti ganggannaet. Ikagumaam a didaka makita. No adda la koma umianam idiay ballasiw ti isla. Masapul nga agawidak, Nanang. Masapul a kitaek no nasayaat met laeng ti kasasaadyo ditoy. Didakami met isiksikat dagiti ganggannaet. Sika ti kayatda a makasarita. Ditay ammo no ania ti mabalinda nga aramiden kenka. Amangan no pasaplitandakanto ketdin a kas iti aramid dagiti immuna kano a ganggannaet. Magagaranak a makakita iti kunayo a natured nga agindeg ditoy, Papa. Maysa a moreno. Natangos ti agong ni isu. Brown ti mata ni isu. Kasla bibig ti babai ti bibig ni isu. Kasano a kasla bibig ti babai, Papa? Kasano ket kasla naka-lipstick ni isu? Lumabbasit ti bibig ni isu. Natayag kadi wenno pandek, Papa? Natayag ti awanan bain a lalaki. Kasla mestiso. No kasta, adda met ngarud itsurana, Papa. No saan koma a mono, nataer koma met. Ngem, no siak, saan a nataer iti panagkita. Madama ti bunag dagiti tattao a mangipababa iti kaykayyo. Inta met mangawit tapno palubosandatayo diay don a naranggas nga agkalap idiay baybay, Nanang. Ania pay ngay, anakko? Ala, inta ngaruden mangawit iti kabaelanta nga awiten. Amangan no awan ngamin ti mailakotayo nga ikan no ditay agkalap, Nang. Naranggas ngamin dagita a ganggannaet. Sapay koma, ta saanda a makita ni Roman. Saan a rumbeng a makitada ti kabsatko, Nanang. no mabalin la koma nga agyan pay iti ayan ti naanus a maestrana. Wen koma, Nang. Daytanto ti ibagak inton sumangpet diay kabsatmo. Makipagyan pay laeng iti ayan ti maestrana. Uray pagbalinendan a katulonganda idiay balayda no isu. Ibilinko kenka a mangdukotka iti kaasitgan a kabagian ti aginlalaing a tao. Ni kadi Roman ti dakdakamatenyo, senyora? Adda kadi pay sabali? No asinoman ti kontrabida iti negosio, pukawen. Nakitak a nakibunag iti tabla ti kabsat ken inana. Ngem diak nakita ni Roman. Isu ngarud, dukotem ti ina wenno ti kabsatna tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saanka nga agpakpakita agingga iti malem no awan ti ina ni Roman. Lapped ngamin ti anakna iti napintas a plano. Naimbag, ta nadanonkayo ditoy sinsinan kuboyo. Uray kastoy laeng ti pagtaenganmi, ta dakami a mismo ti nangaramid. Saan nga inaramid ti sabali, mayordomo. Naa. Sigurado, sika ti timmawidan ti anakmo nga aginlalaing. Ayan ni Roman nga anakmo nga aginlalaing? Dina imbaga ti napananna, mayordomo. Saanko nga ammo. Ulbod! Sumurotka kaniak no dimo kayat ti masaktan. Apay koma a sumurotak kenka? Ania ti aramidem kaniak? Kayatnaka laeng a makasarita ni Doña Paula. Doña Paula? Asino dayta a Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti ania koma a gapu a kasaritadak? Nakibunagkami met iti tabla itay. Wen, ngem ti anakmo nga aginlalaing, saan a pulos a nakibunag. Ti Masakbayan. Iti ania a gapu a kasaritadak? Nakibunagkami met iti tabla itay. Ngem ti aginlalaing nga anakmo, saan a pulos a nakibunag. Saan kadi nga umanay ti panagbunagmi ken ni Dora nga anakko, mayordomo? Nagbunagkami met a dua. Saan a ti panagbunagyo ti pagsaritaanyo ken ni Senyora. Ania ngarud ngay ti pagsaritaanmi? Basta, maammuamto laengen no agsangokayo. Nasayaat ta adda ni sika ditoy. Ayan ti anak ni sika? Apay kadi ti anakko? Ania ti masapulyo kenkuana? Ania koma ti masapul ni siak iti anak ni sika? Adda aminen ken ni siak, baknang ni siak. Idinto ta dakayo ket pobre ni dakayo. Kinabalan ni siak, naginatang ti isla. Apay ngarud a pinasukondak ken ni mayordomo, Senyor? Babaen ken ni sika, agpakita ni Roman ken ni siak. Saan a kayat ni siak ti ugali ti anak ni sika. Ania kadi ti madi nga inaramid ti anakko, Senyor? Saanen a masapul nga ibinsa-binsa ni siak. Basta saan a kayat ni siak ti kinaaginlalaing ti anak ni sika. Saanyo koma met a pagaramidan iti madi ti anakko, Senyor. Ken palubosandak koman nga agawid. Urayen pay ni siak nga agparang ti anak ni sika. Ha? Saan a mabalin a dadaelen ni isu ti napintas a plano ni dakami. Apay nga immayka ditoy pagadalanmi, Manang? Impaala ngamin ti ganggannaet ni Nanang, adingko. Ta apay nga impaalada? Masapul kano nga agparangka tapno palubosanda ni Nanang. Apay kano nga agparangak kadakuada? Dayta ti saanko nga ammo, adingko. Oh, kasano itan ni Nanang? Aglablabes dagidiay a ganggannaet. Ania ti aramidenta ngay, adingko? Agpanunotak pay, Manang. Masapul ti natanang a panagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay a saan nga agpakpakita ti anakmo? Awan ngamin ditoy ti anakko, Senyora. Kasano koma a maawan? Ania ti kayatmo a sawen? Agad-adal ti anakko, Senyora. Saanyo koma met a dadaelen ti masakbayanna. Nga uray dadaelenna ti planomi? Ania kadi ti planoyo a dadaelenna, Senyora? Amangan no mapan kadagiti pannakabagi ti linteg. Ania koma no mapan, Senyora? Ania ti pakainaigan ti planoyo? iti ipapanna iti pannakabagi ti Linteg. Nagrigatka a makaaw-awat! Ignoranteka talaga! Adda kadi naaramidmo a saan a kinayat dagiti ganggannaet? Ti laeng met saanko a pannakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad-adalak met ngamin. Saan a nainkalintegan ti aramid dagita a ganggannaet. Amangan no lumanganak pay, ma'am. Saan a rumbeng a baybay-ak ni nanangko. Agparangka kadi kadakuada? Amangan no duakayo nga ibaludda, Roman. Ania ngarud ti aramidek, ma'am? Diak mapakawan ti bagik no adda dakes a mapasamak ken ni nanangko. Maawatanka. Ngem kasano no agpakitaka ket ibaluddaka met a kas ken ni nanangmo? No dida palubosan ti inam ti kayatko a sawen. Ibaluddaka. Isu a saanka nga agdardarasudos nga agpakita kadakuada. Makisaritaak ken ni ma'am. Ta no mabalin, agyanka pay laeng iti balayda. Amangan no pati sika ket alaenda met. Diak kayat ti agyan ditoy. No mapanka idiay isla, agkuyogta a mapan idiay a. Kasano no tiliwendatayo a tallo, manang? Saanak met laeng a makaidna a mangpampanunot no anian ti sasaadenyo ken ni nanang. Oh, kasano ngamin a nagatang dagidiay a ganggannaet ti isla? Ania ngay ti ammotayo no asino ti nangilako kadakuada? Nabileg met ngamin ti kuarta. Babaen ti kuarta, mabalinda nga irurumen ti sabali a tao. Ngem kasapulan met ti tao ti kuarta. Kas koma kadatayo, kasapulantayo met ti kuarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayatko ti agsawer iti baybay babaen iti motorboat. Mangalaka iti kaduam a mangpaandar iti motorboat, iha. Mama, nalaingak. Saan a masapul ti kadua. Ammok a pagandaren ti motorboat. Maymayat met laeng no adda kaduam, iha. Taaw ti pagpasiaram. Nalipatanyon sa met nga atletaak ti linnangoyan, Mama. Isu nga awan rumbeng a pagdanaganyo kaniak. Sabagay, nalaingka nga agpayso, iha. Amangan no ibagam nga awan panagtalekko kenka. Saan met ketdi, Mama. Kayatko a pasiaren dagiti agduduma a rock formations. Amangan no adda sirena idiay. No adda man, Mama, di gayyemek. Mapanta idiay isla, manang. Makaammo ditan no ania ti agur-uray kadata a gasat. Wen, adingko. Ngem idiay pay bantay ti pagturonganta. Agdamagta kadagiti adda idiay no anian ti kasasaad ni Nanang. Wen, manang. Dita agsardeng. Agingga dita mapasubli ni Nanang. Agpakadata ngaruden ken ni Mrs. Cruz, ta mapantan idiay isla. Sige, manang. Kalpasanna, mapantan iti balsa, ta agrubbuattan. Madanaganak ken ni Nanang. Ania ngatan ti inaramidda kenkuana? Asino ti saan a madanagan? Isu ngarud a nagpakadaak ken ni Ma'am a lumanganak pay idiay pagadalan. Apay a kasla kellaat a nagbaliw dagiti dalluyon? Oh, kitaem ti bato iti asideg. Agunggon. Kasla agginggined. Wen, manang. Agginggined la ketdi. Agkutkuti ti dakkel a rock formation iti asidegta. Oh, amangan no adda tsunami inton madamdama. Masapul a makapanawtan iti taaw. No diak agkamali, adda rubber boat iti sikigan ti dakkel a bato. Wen sa met. Kasla agmaymaysa met ti nakalugan. Ni, babaen sa met. Nakatallikud kadata. Langana ti ganggannaet. Ulandis ngamin ti buokna. Ay, nasayaat a gundaway daytoy. Aglingedta iti bato. Agginggined, Rico. Ti anakta, awan pay ditoy. Napanan kadi ti anakta? Apay naawan? Nagpakada a mapan agsawer idiay baybay babaen iti motorboat. Kasano no adda tsunami? Maisagmak la ketdi ni Elvira. Oh, ti anakta, Kasanon? Amangan no maisagmak idiay taaw. Mangibaon ni siak ti mapan agsawar iti taaw. Masapul a masarakanda ni isu. Agawaam ngarud ti mangibaon. Amangan no adda tsunami. Oh, napanan dagiti tattao naibaon ni siak. Oh, agkakaribuso ni isuda idiay. Hoy, napanan ni dakayo? Mapanyo biroken ni Lira. Agkakaribuson dagiti tattao, ngem nakarikep met ti ruangan ti cottage a nangipupokanda kaniak. Diak met malukatan, ta addan sa met galotda idiay ruar. Diosko, tulongannak koma. Napigsa daydiay aginggined. Madlaw a mabuteng ti babai. Kumkumpet iti bato. Dina ammo ti aramidenna. Oh, adda met ti nag-akayo iti rabaw ti bato. Ah, natamaan ti ulo ti babai. Kasla naawanan iti puot. Asitganta, manang. Sige. Darasenta ngarud a gaudan ti balsa. Sige. Diay kadi anak ti Don daydiay a babai? Saanak a sigurado. Ngem kunada a napintas kano. Alaenta idiay kalapawtayo. Bareng no babaen kenkuana, isublida ni Nanang. Ha? Mayat ngata dayta nga aramidenta? Igalotta ti balsa iti rubber boat. Ta paandarek ti rubber boat. Agpaigidtayo. Awan puot ti babai. Ket agdardara ti ulona. Addatayon iti igid. Masapul nga ilemmengta ti rubber boat. Agawanta, manang. Ket paagasanta ti sugat ti babai. Sige, ibagkatmo ti babai. Ta siakon ti mangilemmeng iti rubber boat. Ipaiddak iti sirok ti kayo. Ta pagsublienta pay ti puotna. Delikado no ditoy. Amangan no adda umay ditoy a tao ni Don Rico. Kasano ngarud ti babai, manang? Sakroyem ta umadayotayo. Adda ipaangotta kenkuana. Tinaltal a ruot, bareng agsubli ti puotna. Darasenta ngarud tapno awan makakita kadatayo. Wen, adingko. Agasanta ti babai, apaman a makadanonta idiay kalapaw. Adda kadin nakasarak iti anakta? Saanka koma nga agsangit a kasta. Uray ni siak ket madanagan metten. Ibaonmo amin a tao nga agindeg iti daytoy nga isla ta birokenda ti anakta. Ania? Agbirokda met? Ibagam nga adda gunggona ti makasarak iti anakta. Mayat ti napanunot ni sika. Ibaga ni siak nga adda gunggona tapno maawisda nga agbirok. Aramidem a dagus. Amangan no maladawton ti amin. Kasanon ti agmaymaysa nga anakta? Oh, sige, sige, sige. Ibaon ni siak dagiti tao ditoy nga mapan agbirok. Ibaga ni sika kadagiti tattao ta birokenda ti anak ni siak a ni Lira. Ngem, Senyor, kayatda ngata ti agbirok? Mabutengda la ketdi. Amangan no agtsunami gapu iti ginggined. Sinberguensa! Awan bibiang ni siak iti tsunami. Ti kayat ni siak ket birokenyo ti anak ni siak nga ni Lira. Agawan ni dakayo. Ora mismo, Senyor. Matungpal ti bilin ni dakayo. Ay, este, bilinyo kuna koma, Senyor. Sinberguensa! Agduduma ni kalanggongan ni sika. Tultuladem kadi ni siak. Ay, naigalis laeng ti dila, Senyor. Ania naigalis? Apay, magmagna ti dila ni sika tapno maigalis? Sinberguensa! Masapul a sumardengen ti panagdara ti ulona. Mangalaka iti ragas a pangreppetna. Naikkak metten iti tinaltal a ruot a pangpasardeng iti dara. Nagpintasen a babai. Napintas nga agpayso. Ngem saan a nasayaat ti kababalinda nga agina. No kasano ti danagta iti kaawan ni Nanang, kasta met siguro ti danag da Don Rico iti kaawan daytoy a babai. La ketdi a, pannakairanrananan a nakitata daytoy a babai idiay baybay. No dita nakita, diak ammo no anian ti napasamak kenkuana. No dakesta koma a tao, ay ket binaybay-antan a idiay a naawanan iti puot. Ngem kasanon no saanen a mariing? Ania ti aramidenta, manang? Wen nga agpayso. Amangan no pabasolendaka a nangdangran kenkuana. Pangaasiyo ta palubosandakon. Agdandanag la ketdin dagiti annakko, Senyora. Agtalnaka man dita ta mariribukanak. Mapukpukaw ti anakko. Sigurado a mariribukan met dagiti annakko gapu iti kaawanko. Ammoda nga addaka ditoy. Idinto ta saanko nga ammo ti ayan ti anakko. Adda kadi met nangdukot kenkuana, Senyora? Ania a nangdukot a sasawem? Panawanka man laengen. Senyora, didak koma panawan ditoy. Paruarendak koma. Senyora! Pimmanaw lattan ti ganggannaet. Saan koma nga um-umay ditoy ti anakko. Amangan no maisagmak. Ti Masakbayan. Ania a nangdukot a sasawem? Panawanka man laengen. Senyora, didak koma panawan ditoy. Paruarendak koma. Pimmanaw lattan ti ganggannaet. Saan koma nga um-umay ditoy ti anakko. Amangan no maisagmak. Ayanko. Asinokayo? Nasayaat ta nakapuotkan, babai. Nasakit ti bukodko. Nagtangken ti nangipaiddaanyo kaniak. Pasensiakan. Awan kudson ditoy bantay. Bantay? Idiay baybay ti ayanko itay. Wen, nagginggined ket kimpetak iti bato. Mabutengak ngamin. Nakitadaka a kumkumpet. Adda natinnag a kayo a naggapu iti ngato. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpayso ti ulok. Oh, saanmo nga arikapen. Ta adda makaagas a bulong nga inkabilmi. Adtoy ti tsaa, senyorita. Uminumkayo tapno pumudot ti rusokyo. Idissok ditoy papag a kawayan. Asinoka? Kapin-anom ti nataer a lalaki? Adingko, isu ni Roman. Napan nagala iti prutas tapno adda kanentayo. Roman, kunam? Ti anak ni Baket Nida? Wen, apay, adda kadi dakes nga inaramidyo iti inak? Naidumduma ti langayo ken ni Roman kadagiti kakaduayo. Natayen ti mestiso nga amami. Maysa kano a mestiso Espanyol. Kano? Dimo kadi nakita ti amayo? Ubbingkami pay idi natay kano iti sakit. Diak malagip ti rupana, senyorita. Nagsawar kadi aminen a taotayo? Agraman dagiti tao nga agindeg iti daytoy nga isla a mangbirok ken ni Lira. Inruar ni Isuda amin a motorboat iti taaw. Madaman ti panagbirok ni Isuda. Oh, diak la ketdi maawat nga awanen ti anakko. Nagpakada gayam ken ni sika, ngem apay a saan a pinasurot ni sika iti adu a tao tapno adda kaduana? Diak met nga agpayso napanunot a pinasurot kadagiti tao. Lira! Ayanmo, anakko! Uray agpukkaw ni sika iti napigsa, saan a mangngeg ni Lira. Adda idiay taaw, idinto a adda ni sika ditoy patag. Ibatik ditoy papag ti napisi a papaya ken kinarus a niyog. Mangankan. Sika gayam ni Roman. Kasano nga ammom ti naganko? Imbagak kadi ti nadangkok nga amam? Saan a nadangkok ni Papa. Naanus ken nasingpet ti amak. Apay ngarud a pinadukotna ti inak? Ania ti basol ti maysa a babai kenkuana ta padukotna? No siak ti kayatna a makasarita, saan koma a ti babai ti aramatenna tapno laeng agparangak. Apay ngamin a konkontraem ti plano ni Papa? Ania koma ti kinontrak a planona? Awan imbagana a planona tapno kontraek. Babaen iti radio, Adda kano sumungad a bagyo, ngem di pay nasarakan ti anakta. Tay pakasda, awan ni siak. Awan man la ti rubber boat nga inaramatna. Napanan ngata ni Iso? Ayan kadin dagiti agsapsapul? Adda amin isoda idiay taaw. Adda met napan kadagiti agduduma a paset ti isla. Kasano no umayen ti napigsa a bagyo? No koma nakapan iti igid, adda koma ti rubber boat. Burburtia daytoy. Mapukpukaw ni Lira. Pati ti motorboat. Saankayo nga agsardeng agingga a diyo mayawid ti anakko. Sika a babai, inka agluto iti kanen dagiti agsapsapul ken ni Lira nga anakko. Saanka nga agur-uray laeng iti kanem dita. Kasano ket inkulongdak met, Senyora? Saanka a sumungbat? Padasem ti aglibas. Pasaplitka iti kadaratan no matiliwdaka. Laglagipem ti imbagak. Saanak nga aglibas, Senyora. Innak ngaruden iti ayan dagiti aglutluto. Awan pay ti aglutluto, ta napanda amin nagbirok. Sika laeng ti agluto. Mariknayo ita ti marikrikna dagiti annakko idi impadukotdak. Apay a nakamatiderka dita? Inka agluto, kunak! Kayatkon ti agawid. Ayan ti dalan nga agturong idiay igid ti baybay? Medyo adayo ti baybay. Amangan no mayaw-awanka. Ket adu ti atap nga alingo a mangrangrangkay kenka. Itulodnak ngarud idiay igid ti baybay. Masapul nga isublida ni nanangko sakbay a makaawidka. Ania? Kayatyo a sawen? Baluddak? Saandaka a balud. No kayatmo ti agsagmak, magnaka, ngem adu ti dadakkel a bakes. Mangdangran dagidiay no makitada nga agmaymaysaka. Adu ti bakes ditoy? Dayta ti pudno, senyorita. Ipungot ken karamutandaka. Saandaka a balud. Ngem no ipapilitmo ti magna nga agmaymaysa, ay ket adda kenka dayta. Manang, bantayam ti babai, ta innak mangala iti bagas idiay ballasiw. Awan abastotayo ditoy. Saanka ngarud nga agbaybayag, adingko. Amangan no maabutannaka ti bagyo a sumungad. Wen, manang. Narigaten no agbagyo. Awan abastotayo ditoy bantay. Nangruna ket adda ganggannaet a kaduata ditoy. Di uray saan a mangmangan. Ha? Pakpakanenda ngata met ni Nanang idiay ayanna. Innak agdamag kadagiti kalugarantayo. Ammuek no ania ti kasasaad ni Nanang. Sige. Ikagumaam nga ammoen ti kasasaad ni Nanang, adingko. Nakaumayka met, Roman? Saanka a nagparparang kadagiti ganggannaet? Saan pay, ma'am. Adda iti sidongmi ti anak ti ganggannaet. Umayak laeng gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidongyo, kunam? Kasano a napasamak? Idi nagginggined, nakitami a kumkumpet iti maysa kadagiti dadakkel a bato. Insalakanmi, ta natamaan ti ulona iti kayo a natinnag. Mayat no ipakaammoyo nga adda iti sidongyo tapno dida dangran ti inayo. Adda nagdamagak itay, ket paraluto kano iti kanen dagiti agsapsapul iti anak ti ganggannaet, ma'am. Birbirokenda ti tao a dida ammo nga adda iti sidongyo. Urayek pay a pumigsa, sakbay nga isublik iti ayan dagiti nagannakna. Agyamantayo a, ta saan a napakaruan idi natamaan iti kayo a kunayo. Saanak met ketdi unay a nagdanag, ta saan met a dakkel ti sugatna. Ala, inka ngaruden, ta amangan no maabutanka pay ti bagyo. Pumigsan ti dalluyon, umayen ti bagyo. Ayan ngata ni Lira? Ay, anakko aya, ayanmon? Saan pay a agdung-aw ni sika? Saan pay a natay ti anak ni sika ken siak? Mano nga aldawen? Apay nga awan pay? Senyora, agkapekayo pay. Saankayo koma unay a madanagan. Awan ti dakes a napasamak iti anakyo. Pudno dayta a kunam. Awan dakes a napasamak iti anakko, saan kadi? Dayta met ti pammatik, Senyora. Ta no koma adda dakes a napasamak kenkuana, nasarakanda koma ti rubber boat-na. Wen nga agpayso. Amangan no adda nagkamanganna. Dayta met ti pammatik, Senyora. Isu a pagkalmaenyo ti riknayo. Amangan no dakayo met ti agsakit. Pudno ti imbagam. Masapul a saanak nga agsakit tapno makitak pay ti anakko. Ala, sumardeng ngaruden ni sika nga agsangsangit. Nagpigsa metten ti angin ken tudo. Makapleng ti guruod ken nagtatadem a kimat. Adda napigsa a bagyo. Kalkalpas ti ginggined, sumaruno ti bagyo. Napalukayan la ketdi ti daga. Ta sigurado nga adu ti nagbirri. Ania koma no adu ti nagbirri a kunam? Pagtaudan ti reggaay no suroten ti tudo ti birri ti daga. Imbag no saan nga itayab ti angin toy bassit a kalapawmo. Kapilitan nga umakartayo no maitayab. Papanantayo koma? Kasano ti panagakartayo? Nagpigsa ti angin ken tudo. Mabalin kadi, imbes a rumanirika, agkararagka laengen. Antipatiko! Sinberguensa! Awan serserbi ni dakayo amin. Apay a diyo masarakan ti anak ni siak? Kua ngamin, Senyor. Naglaing a naglemmeng. Napananmi met aminen. Sinberguensa! Ania a naglemmeng? Saan nga ammo ni sika ti lablabida ni sika? Kayat kadi ni sika napasaplitka idiay kadaratan? Saan, Senyor. Saan ngata nga adda nangilemmeng kenkuana? Dayta ti kayatko a sawen, Senyor. No asinoman ti nangilemmeng iti anak ni siak, pagbabawian ni isu no apay a nagbalin ni isun a tao. Ngem, Senyor, kasanon no taga ditoy isla ti nangilemmeng kenkuana? Adda kadi pay sabbalin a tao ditoy isla no saan nga isuna? Senyor. Agulimekka man! Sabsabali ti ibagbaga ni sika. Awan serserbi dagiti ibagbaga ni sika. Sinberguensa! Adda sakurkurang ni sika! Ania daydiay? Kasla adda nanudor. Kasla aggunggon pay ti daga. Rumuarak ta innak kitaen no ania daydiay. Saanka a rumuar! Nagpigsa ti tudo ken angin. Amangan no matupakanka kadagiti maspak a sanga ti kayo. Masapul a kitaek. Amangan no agpegkadtayo ditoy. Oh, dinakon intaltalek. Sapay nagpigsa ti bagyo. Maitayab sa met ti bubong toy kalapaw nga ayantayo. Ha? Malkam nga agpayson ti bubong ti kalapaw. Mabutengak. Kasano no maitayab ti bubong ti kalapaw? Naitayab nga agpayson ti bubong ti kalapaw! Oh, kasano daytoyen? Nabasbasan ditoy uneg. Darsenyo, pumanawtayon ditoy. Nargaay ti daga dita nakapukanan ti kaykayo. Gapu daytoy iti aramid ti amam. Ania? Agkalintudoantayo? Awan pay sapatosko. Saka-sakaak! Awan sapatosmo idi insalakandaka idiay baybay. Usaremon toy botasko. Siakon ti agsaka-saka. Ngem agtutudo! Adtoy ti silopin. Ibalkotmo dita ulom tapno saan a mabasa ti sugatmo. Daytoy kapote ti pagkapotem. Darsem! Maitayab met ti kapote. Ala ketdin! Adda lanot ditoy. Tumakderka. Ta igalutko ti lanot dita siketmo. Tapno saan a maitayab ti kapote. Lanot? Pagbarikesko? Saanka koman nga agarte. Addatayo iti peggad. Amangan no dumanon ditoy ti landslide a pinataud ti amam. Pagkaayo ti bantay. Magaburantayo. Adu ti agturong ditoy a pitak ken bato. Umadayawtayo ditoy. Darasentayo. Agtaud iti bantay ti pitak ken bato. Darasentayo. Ania ti ibagbaga ni Nicolas? Magaburantayo kanon. Sige, agaba. Agtaud ti pitak ken bato iti bantay. Tanawak man iti tawa. Adu nga agpayso. Dandanin ditoy. Adda pay tabla, troso a mayan-anod. Naputed a kaykayo. Magaburantayon! Papanantayon! Ti Masakbayan. Tan-awak man iti tawa. Adu nga agpayso. Dandanin ditoy. Adda pay tabla kada troso a mayan-anod. Pati naputa da kaykayo. Magaburantayon. Papanantayon. Agrubbuat ni sika ta pumanaw ni datayo ditoy. Umadayo ni datayo. Papanantayo. Nagpigsa ti bagyo. Amangan no maitayabtayo. Urayen kadi ni sika a magaburan ni sika ditoy? Maitanem ni sika a sibibiag, no di pay la agunay ni sika. Mabutengak a magaburan a sibibiag. Kumpetka kaniak no marigatanka iti kabatoan. Dandanin agregga iti daga. Amangan no mairamantayo a maanod nga agpababa no margaay ti baddekantayo ti kayatko a sawen. Isu ngarud a darsentayo ti pumanaw. Kumpetka kaniak tapno dika maigalis nga agpababa. Saanka ngarud nga agtaray tapno saanak a makaibbat. Darsem ngarud ti magna. Papanantayo ngarud ita? Adda ammok agukayab iti baba. Bareng no saan a nairaman a nagaburan. Alwadam, nagalis ti pitak ditoy. Saan a kas itay a panaraten ti daga. Sabali met ditoy ta nagalis a talaga. Tumarayakon nga agturong idiay gukayab. Nagbayagkayo met a magna. Sige laeng, manang. Mangaronka idiayen, ta amangan adda uleg. Bimmabaka metten. Marmargaay ti babaem. Amangan no mairamanka. Kumpetka iti natitirat a bato. Roman, tulongannak. Amangan no maisurotak nga agpababa. Kumpetka, ta mangalak iti lanot a pagkapetam a ngumato. Umayen ti reggaay! Darasem! Dandanin ditoy ayanko! Nagringngaten ti daga iti babaan ti sakak! Amangan no maisurot toy bato a pagkapkapetak! Ania met daytoy? Awan pay evacuation center. Mabasbasatayo ditoy. Ita laeng nga adda kastoy a pasamak, senyora. Ti margaay ti bantay. Awan pay napasamak a kastoy idi. Nagaburan amin dagiti tabla a maar-amat koma a pagaramid iti pasdek. Pati dagiti semento, nabasada a sisusupot. Tumangken la ketdi dagidiay. Oh, malas a talaga. Nadadaelen ti nagpintas nga aplaya. Nagaburan dagiti napipintas a bato a nagduduma ti itsurana. Pitak payen ti maris ti danum a sigud a naliknaw. Nagdawel daytoy a bagyo. No saan koma a napukan dagiti kayo idiay bantay, saan koma a napasamak daytoy, senyora. Ipuruakko daytoy lanot. Agkapetka ta iguyodko. Inkapsutna pay ti tudo ken angin. Agawaam ti kumpet. Saan ngata a mapugsat dayta a lanot? Saan, ta lanot ti way daytoy. Nalagda. Sige, ta ipuruakon. Oh. Naigamakon. Kitaem, ta amangan no maibbatam. Matinnagak nga agpababa. Diak makakapet, ta rangkis a bato ditoy. Kumpetka ngarud a naimbag ta iguyodkon. Sige ngaruden. Amangan no agreggaay, ket mairaman toy bato a pagkapkapetak. Basta kumpetka a naimbag iti lanot. Apay nga awan pay met dagiti dua? Natulidda ngata? Oh, amangan no mabayag laeng a magna daydiay a babai. Nakaar-artento met. Imbag la ketdin a, ta adda kayo ditoy uneg ti gukayab a saan a nabasa. Awan ket koman ti napasgetak ditoy. Siguro, imbati dagiti naganup ditoy. Wen, amangan no naginana ken naglutoda ditoy. Isu nga adda kayo nga imbatida. Hello, batchmate! Kayatko man nga i-report ti mapaspasamak iti isla iti ballasiw. Nagpukanda kano iti kayo, ken dinukotda ti ina ti maysa nga estudiante. Kuna kano ti don a kukuana daydiay nga isla. Saan kadi a public land daydiay? O sige, batchmate. Pakikita koma, please. Okay, bye. Agyamanak unay kenka, Roman. No awanka, diak ammo no anian ti napasamak kaniak. Inarakopnak metten. Mapantan, ta umay manen ti tudo ken angin. Tanda ti panagyamanko ti panangarakopko kenka. Saan a masapul nga agyamanka kaniak. Uray asino, aramidenna ti inaramidko no adda agkasapulan iti tulong a kas iti napasamak kenka. Nupay kasta, dakkel ti utangko a naimbag a nakem kenka. No agsardeng daytoy a bagyo, mapantanto idiay ayan da Papa. Tapno pagaramidandak iti saan a nasayaat? Awan basolko ken ni Papam. Ibagak ti nasayaat nga inaramidmo kaniak. Awan basolmi kadakayo. Ni Papam ti adda basolna. Ha? Ania ti basol ni Papa? No saan a nagpukan iti kaykayo, saan a nargaay ti bantay. Naigabur la ketdi iti napintas nga aplaya. Nagsardengen ti bagyo, ngem anian ti nagbalbalinan ti lugarmi gapu iti aramidyo a ganggannaet. Matan-awam kadi ti napasamak iti aplaya? Nairana la siguro ti kastoy a napasamak iti kaaddami ditoy kada Papa. Ita la ngamin a napasamak ti kastoy. Imparagadi amin ni Papam ti dadakkel a kaykayo. Isu a kastoyen ti nagbanagan ti lugarmi. Mabalin kadi a mapantan idiay igid ti baybay? Tapno pagawidenda met ni nanangmo. Sige. Kuyogenka a mapan iti ayan dagiti dadakkelmo. Sapay koma ta palubosanda met ni nanangko. Dika agdanag. Ta kiddawek ken ni Papa a palubosanda ti inam. Agpayso kadi ti ibagbagam? Pagawidenda ni nanangko. Rummuar met ni sika. Kanayon ni sika a nakapupok ditoy kuarto. Nalinayak unay ta mailiwak iti anakta. Saanmo kadi a kailiw ti anakta? Apay koma a saan a kailiw ni siak ti anakta? Adda manen imbaon ni siak, napan agbirok. Awan serbi ti amin no saanta a masarakan ti anakta. Saan pay ni siak nanawanan ti namnama. Iti napasamak a ginggined ken bagyo, kasano koma a nakalasat? Oh, saan a agsao ni sika iti kasta? Saan ni siak namawanan ti namnama, kunak la ngaruden. Señor, señora, addan ti anakyo. Sumungad, ket kaduana ni Roman. Amangan no simrumanen ti kurkurang ni sika. Awan ti kurkurang ni siak, señor. Ay, awan kurkurangko, kunak koma. Ngem tapno mamatikayo, rummuarkayo. Aglisika man dita dalan. Kitaek man no pudno ti ibagbagana. Ti marayan. Agtaray met ni siak, ta kitaen ni siak no pudno ti ibagbaga ti adda kurkurangna. Oh, sapay koma ta pudno ti ibagbagana. No saan a pudno ti ibagbagan ni isu, daiten ni siak ti ngiwat ni isu. Intaray kadi ni sika ti anak ni siak, sika a lalaki? Ti anakyo ti pagdamaganyo, señor. Awan inaramidko a madi ti pamiliayo. Kunak la ketdin no adda dakes a napasamak kenka, anakko. Mama, no awan ni Roman a nangisalakan kaniak manipud iti ginggined ken bagyo, amangan no awanak itan. Ania ti kayatna a sawen ni sika? Papa, insalakannak iti ginggined ken bagyo. Inagasan ken inas-asikasunak. Ha? Tapno awan ti utang ni dakami, mano ti ibayad ni siak ken ni sika? Isubliyo koma kaniak ni nanangko, señor. Awan basolmi kadakayo. Papa, palubosanyo koman ti inana. Kasla naigagara ti napasamak, anakko. Insalakanmo ti anak ti Don. Wen ngarud, Nang. Agawidtayon, tapno innak manen agadal. Naglanganak ngamin, ta diak kayat a maisagmakkayo. Pumanaw koman dagiti ganggannaet. Dinadaeldan ti lugartayo. Awan mabalinantayo. Ta kunada met a ginatangda ti isla, Nang. Ikagumaak ti agadal, tapno makaturposak ket pumanawtayon ditoy. Panawantayo kadi ti lugartayo gapu kadagita a ganggannaet, anak? Ngem kaasikayo nga adipenenda no pumanawkayo, Nanang. Pagbunagendakayo manen iti batbato ken tabla. No apay met ngamin a nakadanonda dagita ditoy. Awanen ti sigud a kinangayad ti isla. Imbes a puraw a kadaratan, nagbalinen a pitak ken bato ti aglawlaw, Papa. Adu pay ti naputed a kaykayo nga agkaiwara. Padalsak manen dayta kadagiti tattao ditoy. Sayang dagiti tabla ken batbato a binunagda. Nagaburanda amin, Papa. Agparagadiak manen. Adu pay ti kayo idi bantay. Husto ti imbaga ni Roman. No mapukan dagiti kaykayo, nalaka met a margaay ti bantay. Sao laeng ti umapal dayta. Kasano koma a maaramid ti arapaaptayo a mansion ditoy isla no saan a datayo nga agpukan ti kayo? Kasanon no margaay manen ti nabatbati a bantay? Ket gaburanna manen ti aplaya, Papa. Nasayaat ta nakaumayka manen ditoy pagadalan. Kumusta ni nanangmo? Pinagawiddan, ma'am. Ta insalakanko ti anakda iti ginggined ken bagyo. Imbag a ta saanda a pinagaramidan iti dakes ni nanangmo. Pinagbalinda kano a katulong, ma'am. Ngem idi damo, inkulongda iti maysa a cottage. Nagdakesda ketdin. Saan a bale, imbagakon iti maysa nga opisial a kaklasek idi. Umayda kano agimbistigar idiay isla nga ayanyo. Sapay koma ta umayda, ma'am. Nadadaelen ti lugarmi. Nagaburan iti pitak ken bato ti aplaya. Pinapukanda ngamin dagiti dadakkel a kaykayo idiay bantay. Saan kadi nga ammo dagita a ganggannaet a maiparit ti agpukan iti kayo? Hello, batchmate! Ania? Peke ti lisensia dagiti ganggannaet? Ania ti aramidenyo kadagiti ganggannaet? Ha? Dakkel ti sungsungbatanda gapu iti panagpukanda kadagiti kaykayo? O sige, tiliwenyo amin ida, ket papanawenyo ida dita isla. Kaasi met dagiti sigud nga agindeg dita. Ket agyamanak unay, batchmate. Napapanaw met laengen dagiti naranggas a ganggannaet. Imbaludda kano ti don. Tapno adda kasukat dagiti napukan a kaykayo, masapul a pagtitinnulongantayo ti agmula. Ay, ket wen a, amintayo nga agindeg ditoy. Agtitinnulongtayo, ta pagsayaatantayo amin dayta. Pangalaantayo ngay ita iti adu a palakay a kayo nga imulatayo. Tumulong kano ni Mrs. Cruz nga ag-request iti maseknan. Nasayaat ngarud no kasta, tapno maisubli iti sigud a ngayed ti lugartayo. Kablaawanka, anak. Maysakan a pulis. Kablaawanka, adingko. Addan kabsatko a pulis. Agyamanak unay kadakayo, manang, nanang. Mabalin kadi met ti mangkablaaw kenka, Roman? Ha? Adda kadi ti ballasiw ti isla? Saankami a pimmanaw ken ni Mama ditoy. Adda pay laeng idiay pagbaludan ni Papa. Dakkel ngamin ti ikarkarona gapu iti panagpukanna kadagiti kaykayo. Awan kadi ti guram kaniak? Saan a rumbeng a guraenka. Gapu ta sika ti nangispal kaniak idi peggad. Aggayyemta kadin? Maikari kadi kenka ti maysa a kas kaniak? Apay koma a saan? Mestisoka a taga ditoy. Ikiddawak iti pammakawan ni Papa gapu kadagiti inar-aramidna kadakayo. Ikarkaronan ti basolna. Saan a rumbeng a guraen ti pada a tao.